Wa mau ko do renja onong ukotong de kasang Trinamool Congress manyakon nama plang konsensi hak election ajar pulai. Yakni lepen benadang syen hak jalang kebelang hapo mongap akabale dan langru ubak George Milingdo pak James Milingdo kebelang ki Vice President jo kasang Trinamool Congress hapo Meghalaya. Hak ni ke jalang laudan sibun ba ki pai ba ki belawan keleng-keleng kisnong ki pahap hapo kemau plang konsensi. Wa mau ko do hak keren hak ni ke jalang ulang bola mi syakman namar mulu UI Haba ulaya keleng-keleng kisnong ki bahap apok kembang pulang konsensi kidang sadin. Wadadin baka jalan Meghalaya kelarake ya kajing dap sanpos nem jongka. Ula ongru bola jet ya kasang Trinamool Congress nomor UI badi tangan di kasang ke bapek nak kamta uduk usuk. Urit urian nak kamta ban kentiu ya kayo kakot ke jongki bat kemjur bantrai nak kamta karai kapar haka jalahi Meghalaya bar kawai. Ula kula ru banyak trilang bak kirang bak snong kisar snong hak snong kitau rengkat. Bagi komiti senang dalam taki kampen rai apa konsensi. Agar dinja inti kedonga, agar yoi kisnong dibaper, agar ya inti agar kamu pelang konstituensi. Yoi kumbang itu bagi jalan kerja berada berdaki, yang ini dapat posnel dinja inti kedonga. Berada berdaki dekat Golden Jubilee hari Isnin berada. Hindai apakah rung sekisnong kitau diuper dong mau pelang konstituensi. I badang don sibun KPA ngagulta banyak rat ipeba harban kintiu hagayok kakot kebet kebiang ngagulta ipeba. Bahkan ni kaputi yang manusia kedonga ubriu ubakan di modal menurut bahkan ni cakap kakam. Hindai habang i yakni ki ADA bagi paipa ki dolkam ya keding yasnok tiang ban aya berti menyerap neki kapulong yang bangun long ta kum kalidi kum kertong naga parti TMC bangun yang nama bang susu dari kini ke platform kabagala ban aji sekri ya ki paipa dari bagian di platform, bagaimana penduduk itu, harga nilai penyelidikan banyak perkat, kumno banyak orang development goper hati sedang dijungi. Untuk kini kejiwaan kejepit kepor, keadaan sim kedai, nyawan hati jauh kejimut, harga mengaruh kedua kejimut berkentilan yang kedong ketai kejungi, banyak pilu, pilih usaha kedikasih, nak usaha pidol yang kedikit banyak pelang banyak kentiu yang kedong ketai kejungi doka memplang konstituensi. Pada kini kepon lawan benterwai lagi, bangun long kumusa unoi lam jongpi, ringkat kedi pelang bat dilembak senong, disodal senong, eksekutif komiti jongki senong. Bat dekat lu bagi peba. Kedai kita kedai serang, kebamila penyesai, nak berta berkintiu. Yang kelong beliau kaman beliau kejongi. Bila dong sini kespas nem kebaafui. Kedai kespas nem kebamila kiu haduk kata, harga day bat kejim kejongi. Hindai apa keren pasti development goper ni bagi yang don setra itu. Kunta keperluan jangan bagi ni panjang ni kepor bagi perlu dia pergi kita bagi ni lagi kesan tu pergi bagi tengok jadikan bidang support baluan nak berperislo bagi parti TMC lagi ni dari tadi ke parti TMC kalau kita kenal nak kita di grassroots nak tadi dongeng usaha kebeduk kebejenjang nak Dinong Blasmi, Naguta Dinongrat, Harba, kini ke parti, kedonit mati mereka menduga, banting tiu, ya kita Dinong Susunong Dijongi.